Naakutangirira aha TV West omu puroguraamu yaitu ey'obuhingi n'oburiisa. Omuheereza ndi Ivan Tusiime. Vision Group etwire omuhururu y'okutwara abahingi hamwe n'abariisa b'omutaano omu ihanga rya Netherlands kugira ngu bakaayongyera aha bukugu omu bintu ebi barikuba nibakora. Mbwenu omu puroguraamu yaitu eriizooba twataayira Retired Colonel Dick Bugingo omuriisa w'ente z'amate haza nitwenda tureebe kwiha aruga omu ihanga rya Netherlands ni bintu ki ebi aizire naakora arikwongyera aha faamu. Puroguraamu yaitu egi neetukibwa banywani baitu aba Champurisa International Limited aba nibakora ekirungo ekya Hendrix Concentrates. Ekirungo eki n'eky'enkoko hamwe n'empunu waaba ori omuriisa w'enkoko kandi ori omuriisa w'empunu reeba ngu waatunga Hendrix Concentrates, amatungo gaawe ago nigaza kushemera. Enkoko niziza kuha amahuri g'omutoororo gwa yero nainga shi kyenju kandi n'empunu niziza kuha ebyana bihango birungi bigomokire kandi nazo niziza kuba nizireebeka kurungi. Hendrix Concentrates n'ekirungo ky'omutaano, waakiriisa amatungo buzima nooba ow'omutaano. Amaziina nibanyeta Retired Colonel Dick Bugingo kandi niinye ndikukurira faamu n'eri eishomero eriri aha ahakuba faamu niyo yaazaire eishomero eri. Ebi ebintu byona mbikoreire emyaka mingi munonga. Nkatandika 2010 nibwo naahandiika oku naakubaasa kurwanisa obworo omu buriisa bw'ente z'amate. Hati n'2024. That means naahitsya emyaka 14 ndi aha kintu kimwe. Nkabanza aha kucooka ente. Nooteekwa oihemu ente ezi orikwenda kukozesa. Waaba ori ow'amate nooza omu nte z'amate, waaba ori ow'enyama nooza omu nte z'enyama, waaba ori omu nte z'enyankore nooza omu nte z'enyankore. Ahabw'okuba nikyenda ngu ekintu eki orakore okikore kandi okihamize kandi nookyetegyereza. Nyowe nkaza omu nte z'amate naaza naagyezaho kuronda oku naakubaasa kutunguura omu by'entaasya. Kano Dick Bugingo naagira ngu ente ku zaakuha kihango nikirugiirira oku omuntu arikugiriisa. Noobaasa kugira ente nungi. Abariisa baingi baine ente nungi kwonka tizikukamwa ahakuba nizirya kubi. Nikyo orikureebera nk'abantu aba hati imwe abanyambarara abakurya buffet nari waaba waguma omuka mukagaashuura, tihariho omuntu orikushanga ngu ni mukye nari aine enda nkye nari naareebeka kubi nari omubiri nigureebeka kubi. Nibaba nibareebeka gye ahakuba boona nibagira bata? Nibarya gye. Kwonka waashanga omuntu naarya kubi, nooshanga ahorootsire n'omubiri gwe nigukuujuuka. So nikyo kimwe n'ente. Noobaasa kugira ente nungi ogiriise kubi. Niimanya kutabura ebyokurya byangye ebi ndikwenda. Kurugiirira ebi twine aha omu kicweka kyaitu, na hati naakworeka ekibingo eki ndimu eki barikweta Pangchong, eki kyona omu mushana nikiba kiri green nk'oku waaba nookireeba eriizooba, so nabyo ebyo twabizamu. Kandi niturondereza ni by'okurya ki eby'esente nkye ebyakubaasa kutunguura omuriisa w'ente z'amate. Ahakuba abantu baingi abu naatandikire nabo, na training yangye ei naatandikire nabo ntakabyetegyereize, esente ezi twateiremu tituraziihiremu. N'abantu baingi abu naatandikire nabo, ebintu ebyo bikabarema. Okubita omu nkora. Kwonka hati mpora mpora emyaka 14 nyetegyereize eky'okutamu kandi nyetegyereza n'eky'okugira kita n'eky'okwihamu. Hati ente endungi niyo eri eha aho wagira ngu. Endeeberera y'ente nayo oine ente nungi waagiha eby'okurya birungi nooza kugireeberera ota? Ahakuba hariho abantu aba kare egyo endiisa ey'abandi kushanga ente neeyeyongyera akakama akanyana kakaba stunted mbwenu kakabonabona kakiri kato. Omwana yaaba naaza kukura gye noomureeberera kurugiirira aha nyina oku arikuba naamwontsya. Ente nooteekwa ogireeberere, ogihe amate gaayo, enywe eigute ery'encwamutwe, ekure, ecuukye, ehikye aha kwema, endeebera enkuza y'ente neemataringa munonga munonga munonga. Endwara z'ente, okukira munonga engoha ni kimwe kirikuteganisa abariisa b'ente. Atworekire akakoryo aku atwire naakoresa omu kurwanisa engoha ekitumire yaaguma omu katare kumara obwire buraingwa. Engoha, engoha, engoha ni challenge. Ente zaaba nizirwara amashuyo nikimanyisa ngu nooba nooziteera emibazi y'amashuyo buri kaanya, antibiotics. Egyo emibazi y'amashuyo ente ahu erikukoma kuteerwa emibazi mingi niho ekukomwa, niho ekukoma. Kugira amate mabi. Nambwenu aba ebya sayansi nibagira ngu ente yaaba amate garimu antibiotics, omuntu yaaba naaganywa n'obu orikutunga accident baaba nibaza kukuteera antibiotics y'okukwomoora. Bashanga iwe otura omubazi ogw'okwomoora okagumanyiira mbwenu ni nk'ebyokurya. N'okukaba bamwe tibakukaba. Nibabuuza nk'abantu ngu ogu nanywa haragi kumbe batuura aha mate ga antibiotics. So engoha bahikire oku baagirwanisa. Hati engoha, endwanisa y'engoha ni nyingi. Ey'abandi tinkugimanya. Naaza kukugambira nyowe oku manegingire engoha. Ngiine kwonka rate ei ngiinireho ti mbi munonga. Hati nkashanga ngu abantu abarikukira obwingi nibakwata omubazi gw'ente bagutaburamu ogw'ebirime nari ogw'ebihingwa. Ente zifa amaisho, ensi egi yoona ente zoona zifiire amaisho. Hati naanye ku naareebire ente zaafa munonga, naatamu akabazi bakeeta ngu ni Dudufenosi Manugwahi, naatabura engoha zaakira kwonka ente zangye zaafa amaisho. Naasharamu hati naagoba ki? Nyine ente zoona naashanga zifiire amaisho. Omubazi ogwo ogu naanintamu ogw'ebihingwa naagurugaho. Dudufenosi nigwo. Naagira nti ka ngire nti ka mpinduremu. Omubazi ogu ndikukozesa ogwa Duodip nari Miribitrus nari endiijo yoona ey'ekika ekyo, nibagira ngu nooyozya buri sande ebiro 7 nooyozyamu omurundi gumwe. Nyowe ekipimo kyangye nkaguma n'eki baareetsire, eki bampaire, miirizi abiri rita abiri, miirizi ana rita 40. Naakikozesa kwonka naahindura omu biro ahabwa challenge ei twine. Ebiro 7 ku nkuza kwozya ebiro 7 nk'abandi zishwire, nyowe naayozya ebiro 5. Abandi nibagira ngu nooyozya esande emirundi ebiri. Ku naakibaziremu esande emirundi ebiri, ku orikuza orwakashatu, waayoza orwamukaaga, oshange ahamwe ebiro ni bina, ahandi ni bitaano, bitakubaasika. Naasharamu ngu ninyozya bitaano by'okwezi, ninyozya 10, ninyozya 15, ninyozya 20, ninyozya 25, ninyozya 30. So omu mwanya gw'okwozya emirundi ena okwezi, nyowe ninyozya emirundi 6, omubazi gwangye guguma nk'oku guri. Ekikuru munonga ogwo omubazi waagutabura ota? Waaguha abakozi ngu bagutabure tibakwija kugutabura nk'oku orikwenda. Nabwo waaba oine manager okiri kumweshengyereza munonga okareeba ngu ogwo omubazi naagutabura okuruga omu kipimo kyagwo ekyagwihire omu fakitori. Kwonka abantu omubazi ogu endeebera yaitu ni mbi, management yaitu ni mbi, ku orikweta abantu ngu baije bashome, abamwe banga, engohe ehinduka siriimu y'omuntu. Otherwise ku noogira ngu nitutekinga precaution twena, tukata emitwe yaitu hamwe, tukakozesa obwongo bwaitu nk'omushaija oku yaaba naagamba, egyo engohe ekaabaire neeba etakiriho. Kwonka nitu mixinga. Ekindi waaba nookozesa omubazi abakugu nibashomesa nka za Duodip, ziine ebika by'omubazi ebi zirikurugamu. Waagwogyesa emyezi 6 ohikire kuswikinga emyezi 6 ohindureho oze omu Amitraz. Ahakuba nayo eine eki erikukora n'ogu gwine eki gurikukora, ente ku erikumanyirira omubazi gumwe kandi ebura kuba gye. Ekyo n'ekyaba sayansi ti kyangye but naitwe kandi abaine amagyezi ag'enzaarwa tukira kuba nitwegaita n'aba sayansi tukareeba oku twa impuruvinga aha kukozesa emibazi mikye aha nte, tukagira omutindo murungi gwa products zaitu, enyama yaitu ekagira ebeeyi etaine antibiotics, amate gakagira ebeeyi gataine antibiotics, okareeba ngu ekigambo kyagyenda, ekintu kyagyenda omu maisho. Kano Dick Bugingo okumaraho naagira ngu naakoresa rotational grazing omu kuriisa ente ze. Reka tushoboorore oku arikuziriisa. Kano Dick naagira ngu obwahati buri muriisa yaaba naayenda kutunga kihango aine kutandika kukora value addition. Haza ku tubaire turi aha faamu twashanga eminyeeto hamwe n'abandi bantu barikushoma hamwe n'abandi bantu bakuru barikushoma okukora yogati. Reka batworekye oku omuntu yaakubaasa kukora yogati. Tugitemu tugume nitupima kaguma nikairukanga nitwenda kupima okuruga aha temperature 6 kuhitsya ahari 65 then tukafuna kumanya ngu amata aga gahuriire. Then gaaba gahuriire nituza kuteekamu eki barikweta shukaari na stabilizer. Tuhake tufundikireho tugume nitupima ahabw'okuba naashanga zitakahikire. Tugumizamu tuteekire, tuza tupume rawunda ya kabiri, rawunda ya kabiri, ku twashanga ezahikire nituza kuteekamu ebyo. Kukoramu n'orwiko then kitureetere kugira ngu ekyo nikimara. N'aka naakateekamu aka kooma. Thermometer niyo erikutupimira, nindeeba zaahika ahari 60, ku zirikuhika ahari 60 tumanya ngu aga amate gahuriire. Hati tutaburamu ebirungo byaitu bibiri, shukaari nana stabilizer. Yogati nk'oku abantu batushoboorora oku baatandika kukora, niinye naabanza kukwata aha kikopo kandi niinyenda kureeba buzima yogati egi ei twakora yaaba eri aha mutindo. Reka ndozeho tureebe. Yes, kayogati niko nimpurira nikanuriira gye, buzima aka waakatwara omu katare noobaasa kwihamu akasente. Amazina ni Nicholas Rugambwa, nimpedinga section ninga department ya value addition omu Agri Dairy Farm. Okukora yogati ekaza aha mutindo process yaayo neeha mbwenu kureba ngu waashohoza akayogati akarungi iwe nk'omukugu orikushomesa abantu. Okukora yogati ekaza aha mutindo tikikwetaaga za mashini, tikikwetaaga tekinologye y'amaani, nikyetaaga okumanya. Waaba oine obumanyiivu, reeba mwareeba nitukoresa sigiri aha, mwareeba nitukoresa esefuriya, kwonka yogati ei tukwihamu nangwa neekira n'erikuruga omu mashini ahabw'obumanyiivu bu twine aha. Kandi na n'ahabw'amate marungi agu turikukoresa yogati egi. Ente okuha omuriisa amate marungi hoona naaba nayetaaga okugiriisa kurungi. Kano Dick Bugingo aturambwize bimwe aha binyaatsi by'omutindo ebi arikuriisa ente ze. Nanakushoboreire ngu amagyezi n'okushoma kwine ebi kirikwongyera aha muntu aha bukugu bw'oburiisa n'obuhingi. Hati eki ekibingo eki murimu eki eki. Eki eki orikureeba nibakyeta Pongchong. Pangchong n'ekibingo ekiizire busya ekirikubaasa kuba kikaba gye omu njura kandi kikaguma kiri green omu mushana. Hati nooreeba turi omu Kwamunaana, ahagati y'Okwamunaana. Ekyanda torikukireeba, ensi torikugireeba hariya obuseeri oku erikutsya. Hati iwe waareeba aha ninshukyerera amaizi, waareeba hariho irrigation. Why? Kiri green munonga. Mbyaire ebyokurya by'ente ebirikuza kuntunga n'omu mushana n'omu njura. Eki ekibingo eki orikureeba nookiihamu seeri ogibiika emare emyaka egi n'okukiraho as long as waaba ogikozire gye nari waaba ogishaarwire gye ahakuba ebi byona nitubyegyesa. Ogaruke otematemeraho ente ebirya bibisi egaruke ekuhe amate. So ekintu kyona nimbagambira nikyo Hajji arikugamba obwongo Brand new bupya tuku. Tihaine eki bwakozire. Noteekwa okireebere hariya. Ensi eriyo nesya, aha ebyokurya by'ente biri ki? Biri green. Ku baraije ngu abantu nibaza omu nyanja, egi tiyo nyanja ei turikuzamu. Enyanja n'okukozesa omwongo gwaitu. Okushomesa nikiruga aha kukunda kw'omuntu. Nikyo orikureeba buri muntu aine eki. Nikyo orikureeba omuntu nazaarwa abe omusiraamu, ondiijo abe omupurotesitanti, ondiijo abe omunyakaturiki, ondiijo abe omupentakosito, ashaba kuruga shaaha emwe kuhika shaaha 12. Agwejegyera kwonka ori nawe ajwaire kandi ariho nagyenda omu bantu, ondiijo aba busha nari ondiijo atunga ondiijo abura kutunga. So okukora kw'abantu nikiruga aha kukunda kwabo. Kandi hoona agumiizemu yaatworeka ahu arikubiika ebyokurya by'ente ebirikwetwa silage. So hati ahu turi n'ebyokurya by'ente ebya ebi barikweta silage. Nyowe ninkozesa silage y'ebicoori, nooreeba hati turi omu dry season. Season erugiremu ey'okuhinga egi erugiremu, tindahingire kandi tindasharwire otherwise kuri ebiina byona biijwire. Nikyo orikureeba nambwenu nitsigaize ebiina bibiri ebihango na biri ebikye ahabw'okuba kwonka ebyokurya ebi nyine nyowe ningabura ente z'okukamwa zonka. Twaba nitukama nibwo turikuziheereza turikuzigaburira. Ebi nyine hati nibibaasa kumpitsya okwakana. Omwaka ogurikwija ninteekwa mbe nyine ebyokurya birikuntwara emyezi 6 n'omu maisho okurugiirira aha sizoni ei ndikuza kusharuura. Niinyenda ngu sizoni ei ndaahingye Okwamwenda nkagisharuura Okwikumi nari Okw'okubanza mbe ahu eraaze kubeera gye ahakuba neeba gye after 45 days, ebiro 45 nibwo birikuba gye, mbe nkiine eby'okuriisa ente kuhitsya ebiro ebyo. So nooreeba hati nkibiine kandi mpikire waaba nooriisa ente ebyokurya ebi ebihingirwe okira kuba noobipuraningira nk'abaana b'eishomero kumanya ngu nimbaasa kuheza emyezi 6 ntahingire nari haagira ekyagwaho nimbaasa kuba nindiisa ente zangye. So nikyo orikureebera hati nyine ebyokurya ebirikumpitsya okwakana omwaka ogurikwija. Nootamu birungo ki omu bicoori ebyo? Ebi n'ebicoori nyowe nimbishara ndeeta turakita ebisharashara bikuzire gye. Byo byonka nibyerunga. Hati ebirungo ebindi ebi ndikutamu ni naaba ningaburira ente, nabwo nintamu oburungo bukye okurugiirira oku nkuza kugobamu n'eki ndikutamu. Ahabw'okuba nyowe nimbaransinga waatamu ki kandi waihamu ki. Kano Dick hoona nabwo akagumizamu yayombeka eikamiro ry'omurembe kandi yaaba naakama ente ze niziba zihuriire music. Hati noreeba nkaba mbuzire maze ebiro ntari aha TV West nkaba ngiire kuronda agandi amagyezi so omuntu yaaba aine ente nungi a happy farmer naaba aine happy cows. Eky'okuba nokunda iwe nka mukama ente, n'ente nazo niziba nizigira zita? Nizikikunda. Hati nyowe ku nkuza omu ikamiro nkakama nkweyatire nkaza kuyomba n'abakozi tinkukibaasa. Ku nkuzamu wareeba oku wakukama, ente tugihe ebyokurya, tutaho ka music nshemererwa n'ente eshemererwa, in fact waaza kwetegyereza ezi ente eziri aha, at times nituzikama ahabw'okuba titukuzishubya, nituzikama zituhe amate n'agu zaazitaine zigaronda ahabw'okuhurira music. So ente nayo n'ekintu nehurira nayo buri kintu kyona ekiine eshagama nikihurira kandi nikyenda life nungi. Nanye nka mukama we niinyenda life nungi. So I enjoy that music. But ekirikukira munonga eki ndikwenda kushoboorora ni enyana zaitu ku zirikuzaarwa nituzireeberera gye, za nyinazo tuziriisa gye, tumeekinga shuwa ngu ezi ente tizaaba zibika buri izooba. Tugyezaho tureeba ngu twakyendeeza aha ndagurira y'omubazi y'emibazi. Ahakuba emibazi mingi neeshiisha ente. Hati tukutunga amata aga nigo tukukoramu yogati ei mwareeba, at least nituba nitugapurosesinga nitugeetegyereza, nambwenu niinyenda kutandika kukora amajuta aga ag'ente aga buriijo. Naaguzire mashini ezirikuza kucunda twihemu amajuta, twete experts abarikuguma bagahandoringa, bagahandoringye gye. Ogure akashuta noomanya ngu aka kashuta waagura kaine majuta kandi nago garimu n'esente nyingi okukira n'amate. So turiyo nitureeba ngu. Omu mwanya gw'okuza kureebera omu mate ga bitaano, nitubaasa kushara magyezi ki kureeba ngu twaza omu kintu ekindi? Ekyo nikyo turiho. So omutindo gw'amate, omutindo gwa yogati nungi neeruga omu kuriisa, omu kureeberera ente, omu kuragurira ente, n'oku waagikama omuntu anaabire engaro, owaakama n'omuyonjo. Hamwe nahurira otukooko omu kitanda aija naza kukama that's not allowed. Naza kukubuuza nti ikamiro riba niryetaaga ki? Ikamiro tobone nka hati ahu ori ente ehikire kuba neriira aharungi ahatariho nshera niiwe orikugikama ohikire kushutama aharungi naiwe wareeta TV yaawe kunkwata ebishushani ohikire kukwata ebishushani birungi. Kano omu bwire bwa Covid-19 akateganisibwa munonga kutunga amaizi ga Artificial Insemination nikwo kusharamu akagura enimi y'amaani obwa hati erikumuhweraho omu kwemesa ente ze. Wagira ngu egi n'ente nungi, egi n'ente nungi kandi ti nte yonka, nambwenu hati twagitahirira turi omu area yaayo. Hati Abanyankore bacwa efumu ngu obuyaayo bwaraba aha. Nikimanyisa n'ente ezitarimu nimi, n'eihanga ritarimu mutegyeki, n'omuruka gutarimu w'omuruka. Hati egi nayo aha ezi ente ezi twaba niturambura hati ziine kamanda, ogu ni kamanda waazo. Nambwenu yaakushangamu etakukwetegyereza, nimugataho enshande gatakahiire gye ahakuba neeteekwa okubingye omu hadi yaayo. Hati n'okwija aha n'ahakuba naija naiwe, twaba tutakubaasa kwija kugihika aha rubaju nka hati oku eri aha. Nooreeba ku zirikuhika shaaha mushanju, munaana, mwenda, neeba ehuumwire. Kandi eki turikwegyesa abantu, ente yaaba ehuumwireho, neeba neekworeka ngu eine amagara marungi. Nahati nooreeba neeyekuuma, ente yaaba eine amagara marungi, yaaheza kwiguta yaahenda enkokora neeba neeyekuuma. So egi n'enimi ei turikukozesa aha faamu aha, nitugikozesa twaba tuta nkareeta ekiteekateeko ky'okugira enimi ahabwa covid. Nkareeba amaizi okutunga amaizi kwaba ekizibu, naasharamu. Amaizi covid ku yaaguma ensi ku yaaguma ekingire, emotoka zitakugyenda omu bantu, naareeta enimi egi. So egi enimi neeguma aha, nkozesa amaizi kwonka ente nazo ni human being ekintu ekiine blood ni living thing. N'enimi ya Frisian, n'ente ezi ezi murikureeba nazo ezi ezi murikureeba n'obu twakuzikozesa amaizi, kwonka nazo niziba nizendaho enimi once in a while. So haine obu nkugirekurira nk'okwezi kumwe, nkagirekurira ente, n'ente nazo zikatunga faani, nayo ekatunga faani, nkirugaho nkagigarura omu, nkagaruka nkakwimisa ki? Amaizi. Baitu nayo waaba oine enimi nungi ogigyendereire neeteekwa ekuhe ekintu kirungi eki orikwenda. Yaayo enuzemu waatungire products zaayo? Ezaayo zirimu, nziine omu records, noija kuzireeba. Nambwenu obu waagigambaho hati yaimuka nenda kutubinga nenda kutubinga omu nju yaayo. Kuri wairika bukiri kare. Ahaa! Hati eriyo nembuuza ngu aba nibahi? So neija kukoma aho. Mwebare munonga aba TV West. Kano Dick Bugingo nasiima Vision Group ahabw'okumuha omugisha gw'okwetunguura oteireho n'okushomesa abantu boona okuhinga hamwe n'okuriisa. Twine Champurisa International Limited abakukora ekirungo kya Hendrix Concentrates. Ekirungo eki nikiyambaho munonga omuriisa w'enkoko hamwe n'omuriisa w'empunu, amatungo gaawe ago nigaza kubonera kurungi. Enkoko niziza kukuha amahuri mahango marungi kandi na n'empunu niziza kukuha ebyana biboneire, bigomokire kandi nazo zibonere munonga eki otakubaasa kwikiriza. Mbwenu ronda Hendrix Concentrates egi neekorwa aba Champurisa International obe omuriisa w'amaani. Yebare owaaguma naanye aha puroguraamu yaitu ey'obuhingi n'oburiisa. Omuheereza naaba ndi Ivan Tusiime kandi twasiiba omuri Kiruhura naaba nyine Kano Dick Bugingo. Ogu n'omukugu akatandika okuriisa kwiha 2010 n'okuhitsya obwa hati yaamara emyaka 14 kandi omu myaka egyo yoona yaatworeka oku aizire naatunguuka, naakurakurana n'okuhitsya hati. Twareeba ngu orurengo orwahikireho buzima nirwesiimisa. Reka nkwendeze okurara kurungi nituza kureebana Orwakabiri orurikwija. Eshaaha nizo zimwe, TV niyo emwe. Bye bye.